Emang dari kecil juga Bu? Iya, dari kecil, dari SD. Pilek bisa lama ya. Insya Allah ini pileknya sembuh ini. Amin. Amin. Udah berobat kemana-mana tapi nggak ada yang cocok Bu. Ya kan aneh pilek nyampe dari kecil sembuh-sembuh. Iya. Kelihatan kasepnya sekarang. Kasep tahu nggak? Tahu. Tahu. Nah. Ya Bu ya, tadi Iya. kelihatan apa aja? Pucet, ya Pucet, ampun, celong, hitam, liatnya. kusem. Iya. Alhamdulillah ketemu Bu Sri ini ya, mudah-mudahan Amin. sembuh. Udah punya penyakit asma dari kecil. Nggak ada asma. Nggak ada ya? Tadi baru dipijit belum selesai juga udah nggak Batuknya hilang Udah ya. nggak berasa. batuk. Masih ada aja. Coba hidungnya, hidung. Agak plong nggak? Udah plong banget. Plong banget. Nah, duduk sini. Ibu ikut Bu, sini Bu. Biar ngobrol-ngobrol Bu. Mas. Nah, ini. Ya Ibu tahu lah ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saya sekarang lagi ada di rumahan Grahasel Villa Citaraya. Habis nangani Nurut, siapa namanya? Ageng. Coba Bu Sri pengen dengar ya, mungkin di luaran sana ada yang sama keluhan-keluhan seperti si AA ya. Iya. Nah, coba ceritain Ibu punya keluhan si AA dari kapan gitu? Dari kecil Bu, dia itu sering namanya. Ya keras aja Bu. Batuk, pilek. Kalau udah batuk pilek pasti dia sesak napas. Iya. Nah dia divonis asma. Jadi dia nggak boleh kena debu, nggak boleh capek, nggak boleh minum es. Kalau dia minum es langsung dia pilek. Nah udah berobat, asal ini berobat tapi tidak ada perubahan gitu. Terus saya keinget Bu Sri nih solusinya. Insya Allah mudah-mudahan cocok ya. Jadi punya keluhan ini dari usia berapa? Dari usia SD ya? SD. Iya, SD kelas 6. Pilek. Ya gampang pilek, gampang batuk. Ya nyesek ya. Udah langsung nyesek kalau udah batuk pilek gandengannya nyesek. Iya, yang anehnya kok pileknya nggak sembuh-sembuh ya, dari itu. kecil ya. Biasa kalau pilek yang ini mah langsung aja ya, pakai obat itu ya. Iya. Nah, jadi gini Bu ya, saya iniin. Ganteng ya? Bener nggak bohong? Keluar awalannya nih. Jadi gini, Ageng ini jadi batuk, pilek, nyesek. Itu karena urat-urat Bu. Jadi banyak urat-urat yang masalah ya. Batuk bisa dari urat. Nyesek juga dari urat. Sakit kepala atau panas pun bisa dari urat Bu. Jadi efeknya ke batuk pilek. Gitu urat-urat bermasalah lah di badannya banyak banget gitu. Nah,
Jadi terus ini juga tadi di bagian selangkangan Bu ya, selangkangan kanan kiri, malah perut tadi sakit ya di bagian ini ya, atas selangkangan, jadi kena Bu, urat-urat Uratnya. mungkin pernah jatuh ya atau Ya. kepleset gitu. Pernah jatuh ya Imam ya. Alhamdulillah untung udah tanganin. Iya. Itu kalau nggak cepet tanganin larinya ke vital Bu. Waduh. Bener, nggak perempuan ya, nggak laki-laki, Iya, pasti ya. sama. Efeknya ada efeknya gitu. Nah, jadi sebenarnya ya ceritain juga lah biar Agung ya, Ageng. biar lebih hati-hati lagi ya di mana-mana gitu. Sebenarnya mau cerita ya, tapi nggak apa-apa ya Bu. Jadi tadi di hidung Ibu. Coba Ibu tanya sekarang, itu nggak enak kan nggak hidungnya? Enak, udah nggak mampet sama sekali. Nah, jadi di hidung tadi terusnya di mana lagi ya? Bagian sini memang ada negatifnya. Apa-apanya saya nggak tahu, cuma kalau ada sesuatu di badan ketahuan, insya Allah Ibu ya. Jadi apapun itu yang ada di badannya, ya mungkin yang lewat atau apa itu gitu ya, takut gitu Nggak permisi. nggak permisi apa gitulah, yang namanya kan nggak kelihatan gitu Bu ya, gitu. Atau Agung punya salah sama ibu gitu aja bisa ya gitu gitu aja, ambil yang positifnya aja, nggak usah mikir yang lain-lain gitu. Hanya Allah yang tahu yang bisa nyembuhkan gitu Bu ya. Iya, amin. Intinya minta sembuh ya. Nah gitu Bu. Coba komentarin Ageng setelah diurut Bu Sri gimana? Gimana rasanya? Nah, Ya, jadi setelah diurut Bu Sri ini saya ngerasa sesek, napasnya itu udah langsung hilang, hidung juga mulai plong, udah nggak ada pilek-pilek, mampet-mampet lagi. Bahkan sebelum selesai diurut aja udah lega. Udah lega ya, belum Lagi selesai sekarang udah. ya udah seger banget rasanya. Terima kasih Bu Sri. sama-sama. Mudah-mudahan cocok ya Bu ya. Amin. Terus gantengnya nih. Iya. Tadi mah kelihatan pucat, bener hitam loh. Lain mukanya itu ya Bu, bener Ibu juga Udah tahu ada kan. lancar dong peredaran darahnya. Sekarang mah peredaran udah lancar gitu. Lebih sama minyak. Biasa. Ya gitu ya Bu ya. Terus itu tadi kan udah Bu Sri, Iya, ada jamu. ada jamu ya. Udah ini Bu. Udah anget Masih panas kali ya? Bu. Gue cicipin dulu ya. Manis ya. Masih panas ya? Masih panas. Pasar aja kalau masih panas mah. Enggak boleh Bu. Masalahnya enggak, kalau jamu kan sekaligus gitu, 2 kali minum ya gitu. Enggak boleh. Ntar aja lah. Masalahnya Jamu ini buat apa Bu? ini karena aku ini saya tahu suka ngilu, pegel, jemper. Jemper itu kayak lemes gitu Bu Lemes ya. ya, enggak ada daya. Cepet letih gitu. Untung itu saya ada bawa jamu ya. Kebetulan tuh. Selalu bawa jamu ya. Ya gitu. Ya alhamdulillah Gengnya ya dijabah sama Allah. Amin, Bu Sri ya Allah. dipermudah ya. Amin. Sehat ya. Amin. Yaudah Bu Sri, cukup sekarang sampai sini, mungkin mau nyambung lagi nih di sebelah nih. Iya. Ntar dulu Ibu mau ini, Ibu kan ada YouTube ya, bantu apa Jangan lupa namanya? subscribe. Subscribe-nya ya. Iya. Mungkin di sini ada berapa orang itulah Bu lah, tolonglah Iya. bantu ya. Iya. Yaudah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.